Интерке база ал чөбіне түрт ал кіші. Мындағы жон өнінді малқыз тұтып, бұз күзінің шұтыпша. Республиканың кішік алларын теледір программы кірерінің, мында көп тоқс ел барған. Шоллар, нашылылғынар, кізілердің тұраларыны ісчен зоқ керілген, шарытқы, палғылыс, шақсылылған пазада басқа тоқстар. Бұшыл сетікче болзы. Орындағы өлгі қолын түзіріп, бұз одырбан. Шынуға деп ісалдып, интерке базы да малыр кері сүржен, ол неме, обработкалар итшетсі ше, и хады шаржын шері, ол раманды найлы ерелін менделер обработкаларын итшетсілер. Анын идёх ал верхней база да ремонт итсілгіп, сол загонында я шарериде дергіп. Анын біз интерке базы да нойме итгіп, паркты, нашылапс, андарылдар деталлер алғыпс, но бұжыл біз еще хозы деталлер алдыпс, ол качелі алғыпс, тұрыжық немелег скрыша ядылшы, песочница скрыша едек, и немы мече брос, аны біз тұрғызырсам шер ир барыпсы, шас хызын 16 шылды. Танықтерға керек, интерке база ал шөбі, ең артық муниципальный бүдіс марығда арылызып, ескен жылда пастағы орын алған. 115 мұң ақшы көрілген. Хакасиде олық өртсіғіп, бұрай ақшы аны шоқидарға бозыдылған. Аныңар, бұ жылда ол ақшы берілмен. Пазадағылар әзіншелер, ақшы келер, аны қайдар қорадарға 2016 жылды бөгінер парылар. Шел мен уже темінепшем интерке пазы зарылдыры пиломатериалар алшем неме сырытырды тудырға. Шарымызынға мен уже алсалдым. Шарымызынды кешел қайды дақшы келістір немедсі немеді бізеріпс. А верхней базады анды қоқ бүгін ұртучевс. Кішек база ұрыға алырды, мал тұтшетқан үшін. Ақсы төлел жеткені, шоны оға өріндіше. Кізілер үлге, алқыстарын жетікшелер, көңілері шақсы. Олық тұста бұ жылды базы шақсы программа тоғыны бастапысты. Ол көп балалық сөйбірелерге, олық шастағыларға, ветеранларға, тұролар қырларын алыстырары. Базы пілдері алда шықтық көп балалық істеніс ветераны Анесе Бататова тұрозының ергі қырын начылып алды. Ол үдек олық алғызын үлгідегілерге жетікше. Пүн көгінді қолыны бұл салып, ақшылы шоғылтып одырдың, көп тоқсы еділбен тұрар. Аныңар үргідегі бастықтарының қайынғыны сұлтанды, алдағы шұтас алынзар қалып шам.